Babam çalışa edi, stroykada çalışqan adam edi. Anam evde oturğan domohozyayka edi. Oğlan qardaşım rametli oldı, Edem, o da trubacı edi. 29 yıl beraber çaldıq onen. Babam bek aveskâr edi kemane çalmağa. Evde kemanemiz bar edi, ale bugün babamıznıñ kemanesi bizde evde. Anam bek acayip türkü ayta edi, öyle bek dülber sesi bar edi. Balalıqta men bir parça erke bala edim, çünki eki dane qız edi, oğlanğa bek anam muhtac edi, bekley edi oğlan olacaq. Ana, anam Nas öyle niyeti bar edi, men oğlan oldım. Belkim üç yaşına uje men muzıkağa avesligim bar edi. Bizde bile kontsertler ola edi, aftada bir kere radioğa tatar kontsertlerini qoya ediler, qırımtatar kontsertlerini. Ana men priyomnikniñ yanından ketmey edim. Soñ çalınğan ava bile taraqqa gazet qoya edik, bile Ondayın bir melodiyasını keliştirgendayın tırışa edim. Evde able çamaşır legençikleri bar edi otsinkovannıy, balaban degiller, olar kiçkene, olarnıñ eki dane sapı bar, işte bir sapına men yip boynuma taqa edim, soñ tayaq alıp, onen yırlap, o davuldayın edi mağa, men malle boyunı o qaç tane legen teşkendirim, bir-eki dane şamar onıñ içün de aşağandırım. Balalıqtan bar edi bu niyetim, professionalnıy çalğıcı olmağa. Men Begavatqa muzıkalnıy uçilişşege kirdim oqumağa. Daa men uçilişşeni bitirmegen edim, meni muzıkalnıy mektepke ocalıqqa aldılar. On dört yıl men ocalıq ettim Begavat şeerinde, üç yıl Yangiyül şeerinde. Ondan soñ men mına Vetanımızğa qaytmağa halqımızdayın, mende de aveslik bar edi. Ben bir şey istemeyim, şu Vetanımızğa varsaq, men Aqmeçitte yaşamağa isteyim, şu zenaatımnen Yol tutam, şu kene muzıkalnıy mektepke kirip men çalışsam ve bir kiçkeneçik bir üyçik alsam, men niyetime yettim. Mına Vetanımızğa kelip, şu Gorkogo ulitsasına muzıkalnıy mektepte, üçünci mektepte men on doquz yıl anda çalıştım. Truba sesi, kak brilliant tayına bile sesler ola trubağa. Er bir trubacını özüniñ bir spetsifiçeskiy izvleçeniye zvuka bar. Çalğıcı arqadaş olmağa o da qolay işi degil. Balalarımıznıñ içinde tek Elvis. Tek Elvis özüni bağladı muzıkanen, professionalnıy. O, Rostovskiy konservatoriya bitirdi. Men bir komnatadam, Elvis bir komnatada. Soñ arqadaşım, o, mecbur ola başqa komnatağa ketmege. Anda. Biz onıñ canını yaqadırmız, ebet. Men bir taraftan truba, bir taraftan kemane. Toy çalğıcıları Bizim milliy avalarımız saqlağan çalğıcılar bu toy çalğıcıları. Eki-üç kün able çalğan soñ evge kele edik, tap tişlerim able sallanğandayın ola edi. O qadar çalmaq kerek edi. O vaqıt magnitofon, böyle apparatura yoqtır. Halqımız böyle spros balaban edi. Çalmaq kereksiñ, bilmeseñ, sağa Sual berer ediler, Ne içün aysa toyğa keldiñ çalmağa? Başta evde ögren de, soñ toyğa kelersiñ. Anda çeşit türlü qıyın avalar sımarlay ediler. Şunı, şunı başqa türlü oldı, şunı çeşit türlü avalar, moldavan avaları, bolgar, olmağan avalar qalmadı şunı. Özümizniñ avalarımız artta qaldı. Men ister edim, yaşlarımız bizlerniñ avalarımıznı ögrensinler, bizim urf-adetlerimiz yoq olmasın. Şu çalğıcılardan çoq şey bağlı. Tilimiznen sanatımız ekisi de bir yerde tura. Tilimiz olmasa, halqımız yoq, sanatımız olmasa, kene halqımız yoq. Bizim Mana şunı sanatımız tek bir qaytarmadan tügül, tek bir kontsert avalarından tügül, ondan evel ne qadar çoq avalarımız ğayıp oldı, olar endi qaytıp kelmez bizim aramızğa. Özbekistanda olğanda Port-Artur avası o er bir toyda beş-altı kere çalına edi. Bugün o avalar endi yoq olıp ketti. A biz baracamız çet ükümetke moldavan, bolgar avalarını çalacaq olsamız, bu bizim avalarımız tügül. Anda özüni ustaları bar, bizler olardayın çalıp iç olamamız. Olar bizlerniñ avalarımızın öyle çalıp olamazlar. Er, er yerde ana o svoi genı degen bir laf bar da, bu tamırnen anadan doğğanda uje Bu, bu avalar bizge siñip qalğan dayın oldı. Bizim halqımız çoq bir asret künleri oldı, qıyın künleri oldı. Onı da köz, köz aldına alasıñ. Onıñ içün çalğanda bir parça qıyın ola, olarnı bile yürekten çıqarmaq kereksiñ. Yürekten çıqarıp olamasañ bunı, bunı damı nezeti olmaz. Çalışqanıma ebet çoq men memnunım. Men özüm formamı daim saqlap qalam. Yaşlarnen öyle bir suhbetlerimiz ola. Bilgen, men ögrenem. Belkim menden de bir şeyler ögrenedirler. Uçitsa ne pozdno nikogda. Ne qadar biz yaşaymız, o qadar biz ögrenmek kerekmiz. Bizde acayip türkücilerimiz bar. Halq avalarını bizler meydanğa çıqma, çıqarmağa tırışamız. Men bellesem, bugün bizler areket etemiz şu avalarnı unutmamağa. Truba men içün, bu menim yaşayışım. Öyle vaqıtlar oldı, men avurdım, infarkt olğan edim. Birinci men dohturdan soradım, Siz maña aytıñız, men şu zenaatnen kene oğraşıp olacammı? Daa, dedi İbram ağa, oğraşırsız. Men dedim, siz meni prosto böyle aytasız maña, ştob men qasiyet etmeyim. Dört aydan soñ men başladım çalmağa. Bizlerniñ halqımız birlik olsun. Halqımızğa Alla sağlıq versin, taqat versin, sabırlıq versin. Bizler şu Vetanımıznıñ saibi olmağa. Şoğa arzum bar. O da keldi başıma. Ben asretlik bilmez edim, Kanarım aman. O da keldi başıma. Tüfegim tolu saçma, Er yerde sırıñ açma. Yedide yerden yaralıyım dey, Kanarım aman. Sen de bana yara açma.